Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, krama Desa Adat Timbrah, Kabupaten Karangasem, nyabran warsa nemoning sasih Kasa nglaksanayang usaba sumbu. Upacara puniki kamargiang kaepah dados kalih, inggih punika sumbu kaja miwah sumbu kelod. Klian Desa Adat Timbrah Wayan Gunaksa ngwedarang ring rahina Saniscara Kliwon wuku Klurut, ngawit galah semeng krama sampun mataki-taki. Krama sane keni sumbu makta sarana nuju genah maksan kaja. Selanturnyane truna adat tedun antuk nyuarang kulkul raris mapupul ring bale lantang, kalanturang nuju jeroan buyut antuk ngaturang piodalan majeng Ida Betara pajenengan. Wusan punika wau sumbu kaujujukang olih truna adat. Kawentenan tetiga daha adat ring sumbu kaja rauh saking krama paumahan suang-suang. Sadurungnyane para daha sampun kapingin salami tigang bulan. Sumbu puniki madue tegeh kantos 25 meter, kadagingin antuk pahias minakadi rerenteng, bungan lengkuas, reringgitan, nagasari, wayang, kapal-kapalan, kedis-kedisan, jaja, sesapi miwah nagasari. Makna dari usaba sumbu ini adalah, jadi, persembahan krama desa adat untuk mempersembahkan sumbu dalam hal ada rasa bersyukur ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa telah dikaruniai, begitu dari hasil sawah juga melimpah ruah, kemudian beserta keselamatannya. Usaba sumbu dari melasti itu dilaksanakan 7 hari. Kemudian usabanya, usaba sendiri, 4 hari. Jadi, tanggal 23 atau hari ini yang namanya bangun sumbu kaja. Kemudian, besoknya, tanggal 24 itu adalah pengajengan, namanya usaba kaja. Setelah tanggal 25 itu namanya penyelagan. Setelah tanggal 26 nanti itu bangun sumbu kelod namanya, atau usaba kelod. Upacara kalanturang ring galah sande malarapan ngaturang gulung olih krama tur kaedin pangapit gulung miwah pamuja nuju pura. Sadurung usaba sumbu kelod kalanturang, inggih punika kalih rahina risampun usaba sumbu kaja, kamargiang upacara mabiasa, inggih punika jempana kairing olih Prabagus, Pragaluh, Bapa Desa, Kubayan, Prawah miwah krama desa antuk ngiterin desa ping tiga. Juliana miwah Ernawan, Bali.